Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 2, versikulo 14. Ngem agyaman iti Dios, nga adda ka ni Kristo, amang iturong kada kami iti panagbaligi. Babaan kada kami, iwarwaras mi tinabanglo nga ayamuom, ti panakaamukan kwa na iti sa dinuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Inlak makigupat, pamaganusar ka nagitigang na ito'y lugar tayaw. Amang, naka-retire kayon kas US Navy, san aya? Ala, sumrek tayon dit abalay, tagar mo sar tayo kit din. Apay, asino ka ay amang ay ayab kanya? Siyak ni Debbie, amang. Debe, ay, awan anak ka ugagnagan iti Debe. Nataglisi ka tayong lakaon. Sa di ti papanamantay. Inako ni Di pagadalan, lolo. Mangisursuro akitan. Kasta aya, ay alagayam kaduami ang maestra dito ibalay da. Balay tayo kunam alolo. O alam, inakonwan, di kay ko mapapaanawa kadananang. Manang, umayak man. Awan da, asino ka dursak yung basak-basak dito basak pupak. Ha? Ay, siyak ni Yvonne, amang. Ay, napanan ka di damanang. Napanday kay, ay dakambaw. Ay, amang, umayuman ilukat tiri daw. Ada nga min aba nga ipadiguk kada kayo. Mexican adamot imam amang ilukat nita rin daw. Ha? Nay, ada ka matipag. Ay, wen bayaw. Ay, naggapuam ka de. Napan ko in linong jainwang ko. Ay, nangyagak iti ginitaan nga aba, bayaw. Ay, ado nga mintiin lutok. Iso nalagip kayo apadigwan. Ay ket agyaman na kaipag. Amok makaaduman itan ti karen ni amang. Ta paborito na dahil impadigaw. Asino ka day, babae day imay itay. Kasla Kastila tilangana. Kanyo ni ipag-ibon day jay amang. Apay di yun namaw. At dalahiyo a Kastila. Kasta aya. Asinaw ngagnagan iti Ibon. Ni Ibon. Ket kabsat ni Devi nga asawa kamang. Dibay. Ay, awan balagip kang ngagnagan iti Dibay kan Ibon. Sos, sumuruman nga tantikabaw na. Ang ada ka di anak mo ngagnagan iti Devi kan Ibon amang? Ay, awan! Ay, apayaya tila damdamaga malaklakayan. Lolo, inton bigat, ada pa pananda tatang kaninanang. Mapanda ka no agikap, da kami kanivina ti kadwayo dito'y balay. Katsiyak, di na ka di itugot. Saan, lolo? Ta saanan ang mabalin ti senior citizen? Iso nga agbati tayon tulat kanwan? Ay, di na gayam ipatpatag. Di nakbat kayak nga itugot ti Manila. Saan nga jay Manila ti papananda, lolo? Mapanda agikap. Mabit lang inaksabatan ni nanang tanadagsan jay imot na. Ay na, pasensya kayo no na malumanak anak kaawid. Nagbayag mo't nga min amapuno jay jeep agpaspasada dito'y baryo tayo. Uray siyak nanang, kasangsangpet kumat anagga po ija pagadalan. Nalaing ka karod ayabanon ni amang kanitatang mau. Adain sangpet ko merienda. Napan nagpupok ni lolo ija silid na nanang. Nay, apay mat. Agpaspasugnod ka di manan. Agsipod ta imbagak ken kwa na amapan kayo agikap ken ni tatang inton bigat.
Kinunanamatan, aditay kanun ipatpatag, tadiyo kayat nga isurot. Ay na, pasensyaan tayo ni amang talakayon. Bayam, tasyak ti mangay ayo kun kuana. Amang, agbati kayuan. Apay, sa dinaw ti papanan yaw. Ingkam agikap ka nila kay ko. O di ka ipapaanawang agmalmalam Taawan kami dito'y balay. Pangaasyaw, di na kumapanawan ng may maysa. Ang mga nagsubli jay babae tapno dumawat iti taraon. Ay, unay kayon ay amang. Saanan nga agsubli day jay ababae? Hello? Hello, Marlet. Oh, hello! Anyangay, kumusta ti American girl? Kastoy, ay ang mga no agawid akinton kasangay ni Apong Pulta. Ay, kat nasaya at man tagawid ka. Ngamin, kailiw na kayo ni Lolo. Sakto lang ti agawid. Ngamin, makumikom nila kay ko iti negosyo mi. Kasaritak man gayam nila kay Pulta. Tadakid daw kan kwa na. Mabit lang Itad ko kankwa na to'y cellphone. Nakaturog mat ni Lolo, dito'y indayon na. Katriingam ibagam kan kwa na kayat ko makasarita. Ay na, pasensya kan. Ngam narigat no malukag titurog ni Lolo. Agungat no ririingan. Anya, nagwayaan itay nalpas naglamot. Di pala naturog itay day tala kay Pultak. Ay buwisit kati. Kat anya karot ti maaramidak ngay no italaang makaturturog. Ibagam tuman nga rod kan kwa na, nga ibingayan na kami mat kadagiti mabati na asa ni kwa, inton pumusay. Kayat ko, dayta kumasular kan balay, nagtakdiran dayta mismo adagana ti itid na kada kami iti asawa, kan kadagiti anak mi. Anya? Ay, agyaman sana na nang reng-reng jay rebuilding nga imawag itay. Sika talaga, Lolo. Kayat mo asawan. Naging tuturog kala itay agsarsarita kami kanimila. Ay, wala. Apay kapaw. Mapal kayo pala. Siyak agaw awid akaon. Anyat kayat mo asawan iti dayta nga naibagam, Lolo. Amawag jay imbaga anakin ka. Apatawidak iday ti sandikwak. Ay ngamdya ko manugot apawk. Taapay mat ngay, Lolo. Kat nagado dagiti apukom iti tumang kandapan. Luwas sinaw dagiti na anaws ang mga awir itakanyak. Isuda nga raw di mang tawid kadagiti amay na sandikwak. Amang, adto ti regalo kada kayo. Awatemon. Ay, agi amanak aninang. Kayat mo asawan para amin kanyak na ito ni inang. Wen, amang. Kaya't mo kada ita pagbingayan tato'y regalok ni inang. Ha? Kasi kamay, awanan ati kaninyaw kadagiti anak mo. Saanen, amang. Kukwayon dayta. Nag-grocery idi kalman ni Vina nga apo ko yo. Iso apara kada kayon dayta. Agawid akon wan, tani, rumabiin. Madutawan ko na adeng. 99, amang. Kunak no 28 pala ang adeng. Ay na, dandani kayon agsa nga gasot amang. Iso nga inton sumaruno abigat, kuyugon kayo ije ili. Halnyat ko kijay ngay. Intay ipag na ti papilis yaw. Tapno makaawat kayo iti sangagasot aribo, inton kasangay yaw. Ay, oray saan kuman Nay, apay mat ngay amang. Gaputa jak tumot lama pag numaran day ta kwarta.
pag-aapaan dan tulaan na ita kwartak. Basta kuyugon kayon to, amang. Hello, asino ka nila ito'y hold upper? Anya hold upper akon ko na met alakay. Apay, di na ka din mabigbig. Saan niya raw, Dante? Apay ka day ngay mawag ka, asaw. Hoy, si kalakay pultak. Di nakawagan iti aso Amangan no anyat maaramid ko kan ka. Apaman ama kasang petak dita Pilipinas inton aldaw ti kasangay mo. Di already ka away no isaw, ansiset. Di ka tupay amaw. Di mo mo't amot ti bagbagay. Siyak ni Mila nga apo kom iti dapan. O anya, malagip na kon si kalakay Ay, di ka malagay. Sigay ta agwanawanak di taglawlaw. Amang ano ada kabusor amay saraong. Dito lugar mi abulbulibaong. Babay lula! Mabisilak. Labanuga ka nagwanawan ni taglawlaw. Amang ano umay datakawan to'y kakaisuna balay na. Awa nagtakaw dito, yamang. Pagka nanuna ko matibalay tayo ngay. Dito'y kayo langin, ang mga no may lugmam kayo dito, walang. Ay, kabalak pa'y! Di mo ay aasakti bang idadaulo ide ti linak ken kapya, ide bantay gayaman. Tatang, umay kayon ka ni Lolo. Naidasaran ti merienda. Oh, umay ka namang. Inta nagmerienda. Nagluto jay apo ko yo iti tinapay. Amang, inton bigat, inkay ka ni baka ti Jili. Anyat ko kijay ngay. Kuyugan na kayo amang ipag na iti papelisyo. Tapno makaawat kayo ti sangagasot aribo inton kasangay yo. Ay, ajak kayat. Ni madam ti kayat kawa mang kadwa kanyak. Ngam sana mabalinamang. Anda trabaho ni Mailet. Bayan yun, no iso ti kayat na, tatang. Alang arod no isot ko naman No malpas lakit di adagos di papeles ni Lolo. Sumregak iti kamalman na. Rumbang nga ipaayan tayo iti panawan ni Lolo. Bayat akadwa tayo pa'y. Kasalungay bakit? Ni Mailet ti kayat niya amang kuyog ken kuha na ijiili. Talaga akasta no agkabawon ti tao. Napili ti kayat na pagpakuyugan. Siguro No siyak, oray jak ko man umabot iti sangagasot atawon. Anya? Di mo ka di kayat ti sangagasot aribo a pisos. Si Kaman, asino mo't nga iti sana mangayat iti kwarta. Husto mo't jay ko na ni amang. Adin tumot lang mapagnumaran ti makaawat iti dayta kwarta. Tas sabalin tumot la at tao ti may ranranod. Wen nga rod, ken umdas tulaeng apagaapaan da. Hello? Kaano ka diti kasangay nila kay Pultak? Nagalas dayta pa nagsasaom ka ni Lolo Kasla saan ka di adal iti dayta pa nagsasaom kan kuana? Pudnumat a Pultak dayta alakay nga agom. Makaawi dakto lang dita Pilipinas. Taanak ti para kada kami iti pamilya. Da kayo ti agom. Padasem ti agawid dito ta mga yabak iti pulis sa mga ristarken ka. Apay, kaano ka diti kasangay na? 3 a bulan manipod ita iso ti kasangay na. Kat di kayon to kumagaw awid. Tawanan maalayo. Tanalpas yun nga inala ti para kada kayo idinapigsapay ni Lolo. Kaslan nangag ko nga nakasarsarita medyo silid mo inirabi anak. Ni Mila dayjay tatang. Ni Mila ka di nga apo ko ni tatang iti dapan? Iso nga rod tatang. Tapay, anya ka no ti bagana. Damdamagan namanan no kaano kano ti kasangay ni Lolo. Taagawid kano. Taumay na kano alaan ti para kadakwada iti pamilya na.
Naglaingon nga. Inaladan ti para kadakwada at tawid da, iti kapigpigsaan niya amang. Adan tumat aldaw ang makasarita. Tay parupak ken kuwan at kinaagom da a pamilya. Hello, Inspector Palpalakaw. Is this you? Anya ka din ti sasawam si Kaalakay? Agkabaw kang aminon ka. Sino ka di dayta kasarsarita yo amang? Ne, jaybot gayam cellphone ni Mailet dayta. Yagyo kanyak ta sakman ti magsarita. Agtay manaong. Hello, asino ka di dayto kapsat? Asino ka dit birbiru kanyaw? Ni Mila daytoy. Sika, asino ka kadimat, ha? Si kagayam dayta. Pudno ka di nga agawid ka inton kasangay ni amang? One, apay, at da reklamom, ha? Sika, pilo? Naikamkamang kansalamat. Iso nga awan karbangam kadagiti amin asan ni Kwan nila kay pultak. Nagalasan ti paragsasaom iti katugangak. Hoy, agom! Nalpasyon anaala ti bingay yo kadagiti nagawan at dadakal yo. Amang, adaak taumay kayo digusan. Kan ilabak dagiti nagmurngan nyo. Yakayat agdigaos! Ne, apay ngay. Kat ne, nagdaga ang tipanawan. Agdigos kayo kit din tapno mapreskwan kayo mat. Dak nga ron kayat kakabutan ko ti danaom. Ha? Bayamipag, siya akong ti makisarita ka ni amang. Alakit din, amang. Siya kung timang digos kada kayo. Ngamin, adda umay asa nga iliyo. Siyak ni Mayla, lolo. Naragsak pa nagkasangay yo. Oh, ato'y ti regalo kada kayo. Ariya, manakbasang. Asino kay tayan? Anya ka din ito nakakabili ti kartaon. Siyak ni Mayla, lolo. Syakmat ni Mailet, lolo. Lukatan yun to, inton madamdama ta regalo yo. Alaan kayo iti ladawan. Ken puyutan yo dagiti kandila yo. Agbilangak iti talo, Maysa, dua, talo. Puyot, lolo! Happy birthday, lolo! Happy birthday, lolo! Kablaawan ka itinaragsak apa nagkasangay mo, lolo. Mabigbignak ka di. Asino ka aya basang? Siyak ni Mila nga apo ko yu itidapan, lolo. Na kayo gayam tinanggam-gam kanagiti na dumasan ni Kwak. Saan itan, lolo? Nakaamiris kamin. Kat isublimi dagiti ginamgam mi asan ni Kwayo. Sanay, kukwayaw. Kitaramatan niyo kumay tinasaya atway. Ha? Ay na, agyaman kami kada kayo, lolo. Kat di kay agdanag, tatong palon mi day taapang magbagayo. Kat pakawanandak ko iti kinasabrak ko ang makisarsarita kada kayo iti kanlabas. Agsubli ka ni Jay America, apok. Napakawan kayaw. Agyaman ak, lolo. Ngam saan kami nga agsubli Jay America? Dito'y kaming Pilipinas. Tamang ipatakder kami iti basit a negosyo. Tatulungan mi daan ti Debbie ang mga sikaso kada kayo. Di kayagdanag, lolo. Manipod ita. Agbalbaliw akon. Saan anasaya at ti tao nga agom? Tadin to agbaligi iti odina, kan saan anasaya at iti imatang ti apo. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Ivy Nicanor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Roger Ramirez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo